Nyob zoo nrog rau ib tsoom phooj ywg uas saib sawv daws. Lub sij hawm hnub no kuv kuj zoo siab kawg li. Kuv hnov luag tej hais tias tom lub rooj no muaj ib lub pob zeb uas tsaib tau zoo nkauj heev li. Es li ntawd lub sij hawm hnub no kuv siv ib lub sij hawm mus saib seb, mus thaij coj los peb saib seb nws ho zoo li cas, kom piav tau rau peb paub hais tias lub pob zeb no tsaib li cas. Li ntawd lub sij hawm no thov nej nrog kuv peb mus saib rau nram lub roob zeb tsaib tiag na. Coj peb mus saib ti ti seb nws lub zoo li cas tiag na. Tuaj ob peb xuab moos tom no li tuaj txog, tuaj saib nws zoo li cas. Ces no yus pom lawm tiag na. No lawv hais tias zeb tsaib zeb tsaib no, zaum no yus tuaj pom kiag, yus thiaj ntseeg hais tias zeb tsaib tiag na. Pom na, no, peb vog nram qab, tub muam laug lub saud na. Tam no pom tuaj txog lawm tiag lauj. Zoo no xwb tiag. Tsaib no xwb tiag, yog mus tau tib lub cuag nkaus li muaj tib neeg tsaib li tiag. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg nawb, lub sij hawm no kuv yog tag ntawd kuv tias kuv tuaj saib lub roob zeb no, tam sim no kuv tuaj txog lawm tiag. Tuaj txog kuv thaij kom tib zoo no kom nej paub nej pom na, lub roob zeb no ib lub roob zeb tsaib, tsaib kiag ntawm peb lub pob zeb me nyob hauv qab yam li lub zeb cub na. Nws cia li tsaib kiag rau saud lawm xwb. Zoo li muaj tib neeg tsaib li na, tsaib tau kuv thiab tsaib tau zoo kawg li na. Pob zeb no kuj loj kawg thiab. Li tom ntej ntuj tsaug teb xeeb yeej tsis muaj los yog li cas mas nws cia li tsaib kiag li los lub lauj kaub li na, muaj peb lub nyob hauv qab cug zoo yam li zeb cub mas cia li tsaib kiag rau saud li lawm na. Pom kiag lawm. Coj peb mus saib ti ti kom peb pom cov pob zeb tsaib, cov tsaib na. Lub no lub thib ib, lub no lub thib ob, lub pem no lub thib peb na. Pem no na, tsaib tau tsaib zoo nkauj kawg li na. Tsaib kiag xwb os, lub pob zeb no tsaib kiag no xwb. Tsaib tau ib poob lus na. Li uas ib nyuag thaij mus tsaib li na, tsaib kiag no tom hauv koob lus li thiab na. Tam no muaj ob lub, tab sis ob lub nram no ob lub me na. Ib tsoom saib sawv daws, kuv coj peb lug saib lub pob zeb tsaib no ua li no xwb. Lub pob zeb no yeej muaj tiag tiag na, yeej muaj tiag tiag. Leej twg xav pom thiab xav paub no ho sau tuaj nrog kuv thiab kuv coj tuaj, kuv coj peb mus saib na. kuv coj peb saib me nyuam seb yog tias tus nyiam los ho soj, tus tsis nyiam los ho muab tsim mus. Lub no yog lub thib ib na, tsis tshuav lub thib ob thiab. Lub thib ob ntawd zoo nkaus lub taub hau qav ntawd. Ces ntawd kuv mam coj peb mus so ntsis lub thib ob ne. Lub ntawd mas zoo tshaj dua lub no thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tias leej twg xav saib xav pom tias no ho tuaj ntawm kuv, kuv mam coj peb mus so. Thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg nyob ntawm tso qhov na, ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws.